kembali lagi di YouTube channel kita. Jadi kita mau beli mie. Oke guys, jadi ini kita tinggal turun ke sana. Kita turun tangga. Oke guys, jadi ini warungnya ya. Kita buka dulu. Takutnya dikunci guys. 3.000. Iya. 3.000 nanti. Jadi kita akan kayak tadi kan turun tangga, sekarang atas tangga. kita naik tangga. Kita mau lewat mana hari ini? Kita itu lewat gang gini, Gang tiga mobil aku. canda mobil. Oke guys, ini kita ngetot. Yang pas kemarin tuh yang mie apa tuh yang kuah, mie Iya. gelas gitu, yang suci, yang kita apa sih gitu berisik. Jadi ini kita Maaf ya guys, aku agak kurang enak badan. Nah, sengaja tadi kita ketemuin ya. Oke guys, ini tuh yang tadi ini apa sih? Aku itu tadi buang. Buang. Ini kita sedikit lagi ke rumah, agak jauhan pokoknya tuh. Ya. Nanti ya guys.